Быйылгы сылга республика үрдүнэн 74 тыһыынча тоннаттан тахса үүтү соҕотуопкалаан былааннанар. Маныаха билиҥҥи туругунан 52 тыһыынчаттан тахса тонна туттарылынна. Үүт аһы дэлэтии болҕомто киинигэр туран араас хабааннаах үлэ барар. Үрүҥ илгэни туттарыы, продукцияны батарыы итиэннэ инники туох соруктар баалларын туһунан биһиги корреспондеммыт кэпсиир. Хойуу сүөгэйтэн саҕалаан сыырга тиийэ астыыр ньыманы баһылаабыт Амма кооперативка бу сайын таһаарыылаах буолла. Кооператив сыллааҕы былаана 5600 туонна үрүҥ илгэни астаан-үөллээн таһаарыы. Мантан бу күҥҥэ 3600-тэн тахса туоннатын толордулар. Күҥҥэ 6 туоннаны тутабыт. 300-тэн тахса сливки 35 оҥоробут. Уонна суорат 204 туох 100 киилэ курдук сметана отуттаах. Йогурт 60 литрэ уонна арыы күҥҥэ 12 10 дьааһык эҥин күҥҥэ. Билиҥҥи туругунан республика үрдүнэн 52 700-тэн тахса тонна үүт соҕотуопкаланна. Бу ааспыт сыллааҕы көрдөрүүнү 500 тоннанан куоһарар. Үүт туттарыытыгар быйыл 1 миллиард 334 мөлүйүөн көрүллүбүтүттэн 90 бырыһыана оройуоннарга тиийэн турар. Сыллааҕы былааны толорууга Аммалар, Мэҥэ Хаҥаластар, Ньурбалар, Сунтаардар бастыҥнар кэккэлэригэр ааттаналлар. Балаҕан ыйыгар биһиги корректировка уларытыы киллэриэхтээх. Ол аата тугуй? Ол аата аһара барбыт улуустарга хачыларын эбэн биэриэхтээхпит. Онтон кыайан былааннарын туорбат улуустарга кыччатан биэриэхтээхпит. Онон биһиги бу көрүллүбүт хачыны барытын освоигын гыныахтаахпыт. Тыа сирин олоҕун-дьаһаҕын оннуттан уларытыыга туһуламмыт үлэ Егор Борисов анал ыйааҕынан 5 сылга уһатыллан, бары хайысханы хабан ыытыллар. Ол иһигэр хороҕоҥ муостааҕы иитэр хаһаайыстыбалар көлөһүннэрэ тиллэн, бэйэ илиитин иһиттэн оҥоһуллар иҥэмтиэлээх ас дэлэйэрэ биир суолталаахтара. Маныаха үүт атыылаһыллар сыанатын үрдэтэр туһуттан астыыр-үөллүүр тэрилтэлэр баазалара тупсуохтаах. Бу өттүгэр бастакы хардыы Майаҕа, Тааттаҕа, Намҥа оҥоһуллан, улахан комбинаттар арылыннылар. Үөһээ Бүлүүгэ тутууну ыыта турабыт уонна Томпо улууһугар тутуу бара турар. Итилэр быйыл бары үлэҕэ киириэхтээхтэр. Ону таһынан өссө билигин Кэбээйи улууһугар бригада баран билигин үлэлии сылдьаллар. Үүт завода оҥоһуллуохтаах. Дохуот үрдүүрэ продукцияны барыстаахтык батарыыны кытта быһаччы ситимнээх. Быйылгыттан улуустааҕы соҕотуопкалыыр тэрилтэлэр астара-үөллэрэ Саха агропродукт кооператив нөҥүө киэҥ атыыга тахсар суола-ииһэ тобуллан турар. Логистика киинин кытта 11 улуус тиһиктээхтик үлэлиир, онон сайыҥҥы ыйдарга күҥҥэ 4-5 тонна сибиэһэй үрүҥ ас арааһа киллэриллэн, тута Дьокуускай маҕаһыыннарыгар тарҕатыллар. Сайылыктаттан ыаммыт үүт кэлэн уже биһиэхэ аһасыдда манна хэттэн араҕас чаас саҕана уже биһис кылааттабыт уже кэлэллэр бастыгы паромунан диэн өстөтөбүн ол кэлэннэ биһиги манна ол биир күн иннинэ уже маҕаһыыннартан маралартан заявка хомуйаммыт бэлэм олоробут уонна түөрт массыыналаахпыт эмиэ барыта температурный режимнэ массыала ол массыынаны уже таспытынан бар. Тыа сирин социальнай-экономическай сайдыытын программатыгар ыйылларынан олохтоох табаар атыыга-эргиэҥҥэ баһылыыр-көһүлүүр миэстэҕэ тахсыахтаах. Ол инниттэн 2020 сылга диэри сүүсчэкэ араас хабааннаах тутуу үлэҕэ киирэрэ торумнанар. Ол иһигэр үрүҥ илгэни астааһын инники күөҥҥэ тутуллан, үүт-арыы комбинаттара олохтоохтук оҥоһуллан ис-тас өттө саҥардыллыахтара. Екатерина Мостова, Василий Слепцов, Гаврил Захаров, Саргылана Харитонова, Саха телевидениетэ, Амма, Дьокуускай.